Pini adap abirta along pen kadokave aphan sitame adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Patumi Chedi achiklo niphai 27 arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso ITDP block along nelitum KAT News apherangke pen kahumri dam ahut porphai 2 anta inut aphanta asai hem along achokomar atum aphan theklongle. Korkanthi constituency keparlo Samelangso ITDP block along kai asonsi kaprek official asai aphan nelitum KAT News apherangke pen danglok kadokave asai kedokok arat atum kahumri dam ahut inutnat achokomar aphanta chetongdamde. Apor ke dopiklo. Bonta inut aphanta sai hem along chokomar atum aphan theklong. Sai kacheklemji ke aphi alamlo. Porphai 2 anta inghong. Bonta inut ta vangvangledetlo. Lasi isi sorkar asai hem pulote monit kevangji. Kaprek kaprek asai aphan pusitame pulote inut bak ke chokomar dovek nangji apotlo. Lapen Samelangso ITDP block BDO Junali Nath sitame achiklo chiklo office chevangde. Lapen ABDO Kadom Rongpipi alangli ke chiklo jon 5 penta vangma vangve ma. Lasonsi haladak kedo staff atum sitame me rihing ave, network ave pusi pathe ponbompo. Sita lapu ke Dokmoka alongsi klemdam rongpo. Lason pulote ladak Samelangso ITDP block asai hem kebi ke ale avedetlo. Kardom, la KAT News kelang arat do-an aphan aphrangsi neli kardom pajirlo. Pini neli paklang ponji lake labangso Korkanthi constituency keparlo Samelangso ITDP block alongsi dolo. Lasi labangso block along chokomar atum apor ateng pen nangchelele lapen labangso staff sitame ave pusi cheroktok arat atum pen nangthan pon. Lasi pini labangso ko-an ahok ma, vangma vangve ma labangso paklang ponji aphansi nelitum chesik ponlo, paklang ponji. Kardom, labangso nelitum arlo nanglutlo, non apor lake baji 11 ra achitimlo. Bonsitame ladak inut achokomar ta ave Samelangso ITDP block along. Lasi non nelitum paklang ponpo arlo sitame cameraman. Non majok ta ave jo. Lasi ladak labangso non ason chokomar atum ladak apor ateng pen chevangvangve lapen inut ta ave pulote kosonlo ladak public atum kosonlo ladak block pu amen pensi bichotpo ma mate labangso apor non baji 11 ra achitim lang-iknon jo. Sitame ladak inut chokomar ta ave, lapu lang-iknon. Ladak ke Samelangso ITDP block office arlo lo. Rat atum langtha, lapente kethe keding Autonomous Council Honorable CEM sir, nangli labangso office, Samelangso ITDP block office along a-situation langtha sir. Pu arlo paklang-ikpo neli non. Jo, inut ta ave, baji 11 ra achitimlo. Arnivang ta achiklo jonvang ta ladak ke amen chot Samelangso block puke. Ladak ke amensi block, lapente labangso block along ke chokomar atum ke Dokmoka alongsi alanglitum MIS pen chenglok, BDO pen chenglok, hadak si alangtumsi kam keklem pusi cheroktok arat atum pen nangpachini. Lasi ko-an ahok ma ahok he ma pu paklang ponji aphansi nelitum ladak pini KAT News pen nanghumri-iklo. Pini nanghumri pen jo ahok cheroktok arat atum nangkethan ateng pensi nelitum thekponlonglo, dak baji 11 ra achitim aporlo non ladak lang-iktha. Lason pulote kosonlo development? Non kecharibom asorkar development pu. Labangso development pulote chokomar atum inut ta ave ladak lang-iktha. Lapu arlo paklang-ikpo jo, MIS a-room. Jo, ladak inut ta ave ladak ta. Jo. Baji 11 ra achitimlo, dak chowkidar ta ave, majok chokomar ta ave. Non neli BDO room ta nangpaklang pon-ikpo, Samelangso block a-situation, Samelangso block office lang-iktha rat atum. Nelitum pini KAT News team pen ladak suddenly visit vanglo, nelitum paklang ponlo, dak inut chokomar ta ave, baji 11 ra achitimlo non. Non block BDO office room nangpaklang pon-ikpo. Ladak ke BDO room lo, office lo, lasi BDO sitame ladak achiklo chiklo vangve pusi rat atum pen, cheroktok rat atum pen nangpachini. Lapente BDO ke chiklo jonlong pen batai hini ba batai isi vangchot pusi dak pen nangpachini. Non amat ke inut aphanta nelitum kachetong pu ta ave. Ladak office lo non baji 11 ra achitim pleng-etlo, sitame dak inut achokomar ta ladak Samelangso block office along ave. Ladak ke hemban lo ma, mate office lo ma, nanglitum lang-iktha. Jo, ladak ke tala ta mari chek, non neli paklang pon-ikpo. Lake BDO office room lo. Office kakhuli ke aphi alam lo, lapu BDO room lo, lang-iknon. Ladak ke BDO office lo, alangli ke apor ateng pen vang nang lapente alangli ke hopta pensi vang chotchot. Lasi labangso ateng pulote government pen ba council pen kopilo adai ke-enpo alanglitum aphan, laso ateng office vangve dak amen chot, Samelangso block puke amen chot. Lasi alanglitum ke BDO sitame chiklo jon along batta hini si vang chot pu. Office kakhuli ke aphi alam lo, tala mari chek. Office ta khulilelang lapen inut chokomar ta ave ladak. Lang-iktha. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso atum laso aputhak sodak pen ardi envek nangji pusi Korkanthi constituency keparlo cheroktok arat atum pen nelitum apherangke karjupon ahut choningripo. Samelangso pen Jirsong Terang report, KAT News. Chiti niphai 27 arni ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Denarong Havar Amei pen Denarong Pathu Aklam along Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta Tirikam Amei along meiphu Lunsing Teron lapen Tirikam Amei along klembangphu bangphi atum pen Tirikam Amei ahem kimi kangpupo. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin along tame Rong Aje katalon ponji aphan chesek chedang ponbom. Lasonsi Denarong ahavar amei pen tame mesen pen Rong Aje katalon ponji aphan Tirikam Amei sengponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan Tirikam Ameiphu Prodip Ingti aphan kongchunbang arpu pekponsi sai amo keklem kedam pangchengponlo. Rong Aje katalon ponji aphan sai amo keklem kedam pangchengponsi Denarong ahithi along Tirikam Amei asai hem kimi ingpupon. Rong Aje kapedoji aphan sai amo keklem kedam ponbom thekji aphan chingki chethan pedo. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Town Police Outpost athengno along kedo Mohanlal Parik asopo Niranjan Parik ahem asor atum Niranjan Parik aphan Paul Terang pen nep inghupondet pu alam ke ahok kali pusi Niranjan Parik pen lamklar chipiponsi Paul Terang aphan diya chohangpo. Kedamtang Chiti niphai 23 arni Bharat Trading Co ahemphu Niranjan Parik ahem asor atum KSA Diphu District Committee along dunmeiphu Paul Terang si Niranjan Parik aphan nep inghupondet pu alam keklang ke ahok kali. Ahok ke alam kapachethang ajok Diphu Police Station along lamhoi pidam nangkoklo pusi KSA Diphu District Committee along dunmeiphu Paul Terang pen pherangke atum aphan pachini. যোৱা Sunday, September 22 দিনা এটা ৰুমাৰ্ছ স্প্ৰেড হৈছিলে আমাৰ ডিফু টাউন বা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যে কোনোবা একজন নিৰঞ্জন পাৰিক বুলি কোৱা মানুহ একজন ৰাতি অলপ গধূলি ঘৰ অহা দেৰি হোৱাৰ কাৰণেহে অলপ কিবা এটা স্প্ৰেড হৈছিলে। সেই স্প্ৰেড হোৱা টাইমত ৰুমাৰ্ছতে আমুকা কোনোবা পল তেৰাং কিডনেপ কৰি লৈ গৈছে বুলি ৰুমাৰ্ছটো স্প্ৰেড কৰা হৈছিলে। সেইটো কাৰণেহে কথাটো সঁচা কথা নহয়। এইটোতো কোনোবা কিবা কনস্পিৰেচি কৰিব পাৰে। কিন্তু আজি নিৰঞ্জন পাৰিক আৰু তেওঁৰ ফেমিলি মেম্বাৰো আহিছে আমাৰ লগতে। সেইটো কথাটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিয়া হৈছে যে সেইটোতো জাষ্ট এটা ৰুমাৰ্ছ দিয়া হৈছে আৰু সেইটো কথা কাৰণেহে আমাৰ কিছুমান আমাৰ মানুহ মাজত মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হোৱা হৈছিলে। সেইটো কাৰণেহে নিৰঞ্জন পাৰিক আৰু তেওঁৰ ফেমিলিৰ পৰাও আমাৰ কাৰণে এপলজি খোজা হৈছে। 22 ছানডে দিনাতো একচুৱেলি মই আমাৰ out of station আছিলোঁ। আমাৰ এটা ইভেণ্ট আছিলে ডিমা হাছাও পানীমূৰ এডভেঞ্চাৰ কেম্পত আমাৰ ৰয়েল এনফিল্ড পৰা এটা ইভেণ্ট হৈছিলে আৰু মই সেইদিনাখনতো ৰাইডিঙতে আছিলে। কিন্তু মই ঘৰ অহা এৰাউণ্ড 8:45, 9ত যেতিয়া মই ঘৰ আহি কিনি পাইছোঁ, ইয়াত ফ্ৰেছ আপ হোৱাৰ পিছতে এইটো একজন একজন কল কৰি কিনি এইটো কথাটো মানে মোৰ কাৰণে সোধা হৈছিলে। তাৰপিছতেহে এই কথাটোৰ পৰাহে আকৌ আমি এটা কমপ্লেইনো দিছোঁ। আমাৰ ডিফু থানাত এটা কমপ্লেইন দিয়া হৈছে যে এইটো ৰুমাৰ্ছটো স্প্ৰেড কৰাৰ কাৰণে এইটো কোনে এইটো কণ্ট্ৰভাৰ্চিটো আনিছে। পিছতে কমপ্লেইনো দিয়া হৈছে এইটো। আৰু মোৰ ফালৰ পৰাতো এইটোৱে আৰু মানে যি হ'লেও কোনো মানুহৰ কাৰণে এনেকৈ ডিফেম কৰিব নালাগে, এইটো বস্তুটো বেয়া। আৰু অহা দিনত যদি আমাৰ কাৰণে আকৌ যদি বাৰে বাৰে এনেকৈ কোনোবা মানুহ কণ্ট্ৰভাৰ্চি কৰি কিনে যদি ডিফেম কৰিব খোজে, এইটোতো আমি বাধ্যতা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ মতে আমি যাব লাগিব। আৰু এইটো যোনটো বস্তুটো হৈছে, এইটোতো ইনকুৱাৰী কৰি আছে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ পৰা। আৰু বস্তুটো বেয়া হৈছে, এনেকৈতো হ'ব নালাগে। আৰু যদি নেক্সট টাইম পৰা হৈ গ'লে আমাৰ পৰাও আমিতো চাই নাথাকিম, আমাৰ পৰা। Laso ajok ahokhe kapachethang alam chikobirsi Niranjan Parik pen diya nangchohanglo puta Terang asangho pen pachinithu. Niranjan Parik aphan Paul Terang nep inghupondet pu alam keklang ke ahok kali lapen angkur kave alam. Paul Terang pen kachingchek kachebohong lapen kachelang un-e puta ave. Aphrang penta nelitum banghini angbong ta mesen. Lasi hin hin ahem asor atum angbong phone pen kachecall nang ta dokoklo. Lasi diya chohangponlo pusi Niranjan Parik pen pherangke atum angno ningjepon. মানে কথাটো এনেকুৱা হৈছে, লাষ্ট ছানডেতে এটা উৰা বাতৰি ওলাইছিলে। উৰা বাতৰিটো এনেকুৱা হৈছে যে মানে পল তেৰাঙে মোক কিডনেপ কৰিছে বুলি। কিন্তু এইটো কথাটো ট'টেলি বেছলেছ, ইয়াত কোনো তথ্য নাই। একচুৱেলি মই মোৰ লগৰীয়া ৰাকেশ লগত বাহিৰত গৈছিলোঁ অলপ ফুৰিবলৈ। তেতিয়া মোৰ ফেমিলি অলপ লেট হৈ গ'ল বুলি মোৰ ফেমিলিয়ে মোৰ লগৰীয়া একজনক ফোন কৰিছে। এতিয়া ফোন কৰাৰ পাছত মানে কথাটো বেছি স্প্ৰেড হৈ গ'ল। কিছুমানে উল্টা পুল্টি কৈ দিছে যে পল তেৰাঙে তাক কিডনেপ কৰিছে, কিন্তু কথাটো এইটো পূৰা মিছা। পল তেৰাং মোৰ লগত বহুত ভাল আছে, কোনো ৰিলেশ্যনৰ আমাৰ প্ৰব্লেম নাই। আৰু আমি নিজক মোক বেয়া লাগিছে যে তেওঁৰ নামটো বদনাম হৈছে। আৰু কিছুমান মানুহ তেওঁৰ ফেমিলিৰ কাৰণেও ফোন কৰিছে, তেওঁৰ ফেমিলিও বেয়া পাব পাৰে, কিন্তু এইবিলাক চব মিছা কথা। মই জাষ্ট এইটোৱে ক্লেৰিফাই কৰিবলৈ প্ৰেছ কনফাৰেন্সটো। পল তেৰাং কোন? পল তেৰাং কোন? কেছে? কেছে মানে। এনে এইটো কথা পল তেৰাঙে আপোনাক উঠাই লৈ গৈছে, এইটো কথাটো কোনে ওলাইছে? এতিয়া এইবিলাকতো ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু মানুহ উৰা বাতৰি আছিলে, এইবিলাক চব মিছা। ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল। বেছলেছ। ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল মানে ডিফুতে অলপ কিছুমান মানুহে তাক ফোন কৰি কিনে সুধিছে যে পল পাৰিক ক'ত আছে, পাৰিক তোৰ লগত আছে নেকি? কিছুমানে কিডনেপ বুলিও কৈছে, মই এইটো নাজানো, কিন্তু শুনিছোঁ। কিন্তু এইবিলাক চব বেছলেছ হয়। পল লগত মোৰ ৰিলেশ্যন ভাল আছে আগৰ পৰা, কোনো প্ৰব্লেম নাই। আপোনাৰ নামটো? নিৰঞ্জন পাৰিক। আপোনাৰ ব্যৱসায়টো কি ব্যৱসায়? হাৰ্ডৱেৰ বিজনেছ কৰোঁ মই ডিফুতে। মোৰ জন্মটো ইয়াতে, মই ইয়াতে পঢ়া লিখা কৰিছোঁ। আচ্ছা, যিহেতু আমাৰ এইটো সোধা দৰকাৰ। Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.